Siema, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Felly fan yma, mae gyda ni y dysgaled. Felly pa fath o dysgaled ydy'r un fan yma, diflaen ohonom ni. Felly fel ydych chi'n gweld, mae'r hwn gyda'r dwy barth gwahanol ar yr ochr. Mae gyda ni rhanbarth o'r portladd sydd yn chwyrach, ac hefyd gyda ar y ochr mae gyda ni yr portlastydd yn llaen neu yn ferach. Felly mae'r hwn dysgaled o'r fath SATA, SRTA. A felly beth dwi'n eisiau neu amcanu i gyflawni i mewn yn y fideo hwn yw i sefydlu yr dysgaled i mewn yn fy gyfrifiadur sydd yn weddol hen nawr fel yr gyriad neu drive ar gyfer yr sefydliad newydd o'r gyfrifiadur weithrededd Linux. Felly, fy amcan felly i mewn yn y fideo hwn yw i sefydlu Linux i mewn yn fy gyfrifiadur trwy defnyddio y dysgaled newydd hwn. Felly mae'r hwn yn al-law, ond dwi'n gobeithio i mewn sefydlu hwn fel yr system neu gyfrifiadur newydd i mewn yn fy gyfrifiadur sydd yn defnyddio Linux yn ytrach nag i defnyddio Windows. Felly fan yma, dan yr bwrdd, dyma fy'r gyfrifiadur hen. Mae'r hwn yn del Optiplex 7.1.1. Felly, fantais gyda defnyddio gyfrifiadur hwn, beth dwi'n yn hoffi gyda'r gyfres o'r gyfrifiadur hyn ydy'r cyst, oherwydd os ydyn ni eisiau i agor y cyst, mae'n hynod o hawdd i dod mewn i'r mewnol o'r cyfrifiadur. Felly, enghraifft, os ydyn ni eisiau i agor y cyst i ychwanegu y dysgaled, mae'n rhaid i ni dim ond i agor y clust fan yma i tynnu hynny i fyny ac yn wedi hynny i tynnu mas o'r clawdd. A dyna'r mewnol o'r cyfrifiadur hwn. Felly fel ydych chi'n gweld, mae gyda ni ar y foment eisoes ddau dysgaled, yr un fan yma, y prif un fan yma sydd gyda'r hyd o'r 3.5 o boddfedd. Mae'r hwn yr hen dysgaled wreiddiol, a wedyn yn ychwanegol i'r hwnnw, mae gyda ni yr dysgaled fan yma sydd yn yr hyd neu lled o 2.5 modfedd. Felly mae'r hwn dysgaled ychwanegol ar gyfer y Windows 10. Felly beth dwi'n eisiau nawr yw i cyfnewid y dysgaled hwn ar y chwith fan yma gyda'r dysgaled newydd. Felly fel ydych chi'n gweld, does dim disg ar gyfer yr crynodisg i mewn yn y cyfrifiadur hwn oherwydd dyn wedi eisoes cyfnewid ddefnyddiad o'r crynodisg neu y gyriad ar gyfer crynodisg gyda'r dysgaled ar ochr chwith. Felly, ar gyfer hwn, fi'n defnyddio yr cablau SATA neu SRTA ar gyfer crynodisg, ar gyfer yr caled disg ar ochr chwith. Felly nawr, dwi'n mynd i gyfnewid y dau dysgaled 2.5 modfedd. Nawr, fel ydych chi'n gweld, dwi'n wedi gyfnewid yr hen dysgaled 2.5 modfedd gyda'r un newydd, ac dwi'n nawr yn gallu cael yr clawr ar y cyfrifiadur unwaith eto fel hyn. Mae'n mor cyfleus i gwneud hyn ar del Optiplex 7.1.1, ac nawr dwi'n gallu pwer i fyny y cyfrifiadur hwn trwy pwyso ar y botwm pwer fel hwn. Ac nawr mae'n rhaid i ni i aros ar gyfer yr cyfrifiadur hwn i dechrau. Nawr rydyn aros ar gyfer y cyfrifiadur i dechrau, ac wedyn dwi'n pwyso ar y botwm F2 i dod i mewn i'r cyfrifiadur BIOS ar gyfer y cyfrifiadur hwn.
ac nawr dyma'r y BIOS yn arddangos ar y sgrin. Felly nawr, os ydych chi'n dod mewn i'r boot sequence neu'r dyluniad bwtio neu dyluniad cychwyn ar gyfer y cyfrifiadur, rydyn ni'n gallu gweld nawr mae'r cyfrifiadur hwn wedi swmpwiro a dysgaliad newydd. Os ydych chi'n edrych ar y ochr de fan yma, felly mae'n dweud fan yma, mae gyda ni dysgaliad Toshiba, ac wedyn yn isod mae gyda ni dysgaliad Apple HDD. Felly mae'r hwn y dysgaliad newydd, ac felly os ydych chi'n edrych ar y ochr de eithafol, mae'r hwn yn arddangosau ynglyn ar dyluniad bwtio neu dyluniad cychwyn, rydyn yn chwilio ar gyfer gwybodaeth ar y gyriad y USB, storage device neu device storfa USB yn gyntaf, ar gyfer cyfarwyddyd ar gyfer y bwtio fyny. Felly, os nad ydy'r cyfrifiadur weithredoedd ar USB, wedyn yn mynd i'r dysgaliad Toshiba, ac wedyn os nad ydy'r cyfrifiadur weithredoedd ar gyfer cyfrifiadur ar hwnnw, rydyn yn trydydd mynd i'r dysgaliad newydd, sef Apple HDD fan yma. Felly, rydyn yn gallu parhau gyda'r bwtio i fyny o'r Windows 10. Mae'r hwn yn Windows 10, ac felly nawr dwi'n mynd i clicio ar y botwm i exit neu i ymadael oddi wrth yr BIOS hwn. Ac wedyn i parhau gyda'r bwtio i fyny o'r cyfrifiadur hwn. Nawr, ar ôl bwtio mewn i'r Windows 10, felly ar ôl agor yr File Explorer neu rhagwylio'r ffeiliau, rydyn yn gallu gweld mae'r cyfrifiadur Windows yn swynhwiro dim ond yr prif dysgaliad, sef y Toshiba fan yma, ac fel chi'n gallu gweld mae'n weddol llawn gyda dim ond 6.66 o gigabit yn weddill ar dysgaliad. Felly hefyd, os ydyn yn clicio ar this PC fan yma, ac wedyn i dewis manage neu i rheoli, yn gallu dod i mewn i'r rheoli fwrdd ar gyfer rheoli o'r cyfrifiadur hwn. Felly, mae'r hwn nawr yn llwytho rheoli fwrdd a dyna fe. Felly nawr, os ydyn dewis disk management neu rheolaeth disk dan yr adran o'r storage neu y storfa, mae'n nawr yn swynhwiro yr ail disk, sef y disk newydd, y disk Apple HDD. Felly, dwi'n mynd i anwybyddu neu cancelo mas o'r neges hwn. Mae'n gofyn, neu mae'n dweud, you must initialize a disk before logical disk manager can access it. Felly, oherwydd mae'r ar y foment y dysgaliad newydd heb unrhyw fformat neu'r ffurfiadaeth o gwbl, ond dwi'n ddim yn eisiau i gwneud unrhyw beth i mewn yn Windows 10 oherwydd ar gyfer amrywaith o resymau cysylltiedig gyda'r diogelwch, oherwydd yr un nawr i mewn yn y mis o'r mis Mai 2026, ac wedyn ynglyn ar yr fersiwn o'r Windows 10 hwn, mae'n hwn redeg mas o'r trwydded, felly does dim unrhyw cynaliad ar gyfer y Windows 10 hwn. Os dwi'n mynd nawr i'r rhyngrwyd enghraifft i llawrytho meddylwedd oddi wrth yr rhyngrwyd, felly bydd hynny yn hynod o beryglus ar gyfer cyfrifiadur hwn, oherwydd does dim unrhyw amddiffyn yn erbyn yr helaethrwydd o'r feirysau ac hefyd bygythiadau eraill ar rhyngrwyd. Felly, os dwi'n eisiau i sefydlu cyfrifiadur weithredoedd Linux i mewn yn y cyfrifiadur hwn, dwi'n amcanu o gwneud hyn trwy'r meddylwedd neu trwy'r cefndrefn o Linux. Felly, mae gyda fi fan yma'r ffon USB fan yma. Felly, cynllun yw i anhydrychnag i dod o hyd o'r cefndrefn i Mewnsefydlu Linux trwy'r Windows 10 hwn. Dwi'n amcanu yn gyntaf i cychwyn y gyfrifiadur hwn
trwy'r i bwtio I mewn i'r cefngrefn wledydd Linux oddi wrth yr ffôn USB hwn sydd wedi ei mewnsefydlu I mewn yn yr ffôn USB hwn ac wedyn dwi'n amcanu wedyn I mynd i'r rhongrwyd trwy'r poriwr I mewn yn y cefngrefn wledydd o'r Linux ac wedyn I llachrytho a beddwedd I mewnsefydlu a cefngrefn wledydd ar y dysg caled newydd yn hollol trwy'r cefngrefn wledydd o Linux. Felly, can I mynd at ei hun nawr? Yn gyntaf, mae'n rhaid I mi unwaith eto I cael lawr yr Windows 10 hwn a wedyn I arbwtio I mewn yn Linux yn ytrach nac I defnyddio Windows. Felly, dwi'n mynd I dewis shutdown neu cael lawr nawr a geb Windows 10 nawr. Ac nawr, mae'r Windows mae'r cyfrifiadur hwn wedi cael lawr yn hollol. Felly nawr, dyma'r cyfrifiadur wedi cael lawr unwaith eto ac wedyn, I dechrau I mewn yn y cefngrefn Linux, fi'n mynd I mewn ysod yr ffôn USB fan yma I mewn yn yr porthladd ar gyfer USB fel hyn, ac wedyn bydd y cyfrifiadur hwn trwy'r trefn I mewn yn y BIOS o'r dyluniad bwtio neu boot sequence yn synhwyro o'r ffôn USB yn gyntaf ac wedyn bydd hynny yn galluogi cyfrifiadur I synhwyro yn gyntaf cefngrefn wledydd Linux eisoes wedi ei sefydlwyd I mewn yn y ffôn cof USB fan yma. Felly, nawr dwi'n mynd I bwyso ar y botwm pŵer I fyny yr cyfrifiadur hwn I cychwyn I mewn yn y cefngrefn wledydd Linux fel hyn. Felly nawr mae'r cyfrifiadur yn dechrau I bwtio fyny ac dwi'n pwysio unwaith eto ar y botwm F2 I dod I mewn i'r cefngrefn BIOS unwaith eto oherwydd beth dwi'n eisiau I gwneud nawr yw I newid y trefn o'r dyluniad bwtio fyny oherwydd dwi'n eisiau ar ôl yn gyntaf yr cyfrifiadur I synhwyro ar gyfer cefngrefn wledydd ar yr ffôn USB y stor fel yma yn ail dwi'n eisiau ar gyfer cyfrifiadur nid I synhwyro ar gyfer fel yr ail dysgaled Toshiba owned fel yr ail gyriad I synhwyro ar gyfer Apple HDD. Y rheswm yw dwi'n eisiau ar ôl sefydlu y cefngrefn wledydd Linux ar y dysgaled hwn dwi'n eisiau y cyfrifiadur I cychwyn oddi wrth yr Apple HDD ac nid oddi wrth y Toshiba oherwydd mae'r hynny y lle mae'r Windows 10 wedi cael ei sefydlwyd. Dwi ddim yn eisiau I defnyddio y Windows 10 fel fy prif cefngrefn wledydd. Dwi'n eisiau defnyddio ar ôl sefydliad o'r cefngrefn Linux ar Apple HDD I defnyddio yr Apple HDD dysgaled fel y prif dysgaled. Felly, dwi'n wedi gwneud hyn nawr ar y ochr dde fan yma. Mae'r Apple HDD yr ail gyriad ar gyfer cyfrifiadur I synhwyro ar arno ar gyfer cefngrefn ar ôl yr ffôn cof USB. Nawr dwi'n gallu dod mas o'r system hwn ac wedyn parhau gyda'r bwtio fyny gyda'r cyfrifiadur Linux ar y foment oddi wrth yr ffôn cof USB. Dwi eisiau I achub newidiau ydw. Ac nawr rydyn ni'n gallu parhau gyda'r bwtio fyny gyda'r cefngrefn wledydd hwn. Ar y tro hwn, I goffa hunain, mae'r hwn nawr yn bwtio fyny oddi wrth yr ffôn cof USB. Ond ar ôl I ni tynnu mas o'r ffôn cof USB oddi wrth cyfrifiadur ac wedyn ar ôl y sefydliad o'r Linux ar y dysgaled newydd a bydd hynny fel yr ail dysgaled neu yr ail dysgyriad bydd hynny yn galluogi y cyfrifiadur I dechrau'n oddi wrth yr dysgaled newydd.
nawr yn aros ar gyfer cyfundrefn neu'r cyfrifiadur I llwytho yr meddalwedd oddi wrth yr ffôn cof USB. Ac nawr mae angen rhaid I lofnodi mewn. Felly nawr, rydyn wedi bwtio mewn yn cyfundrefn ddefnyddiad Linux oedd wedi ei sefydlwyd ar y ffôn cof USB. Os chi'n eisiau I gwybod ynglyn â sut I sefydlu cyfundrefn ddefnyddiad Linux ar y ffôn cof USB, fi'n argymhellu chi I wylio ar un o'n fideoedd cynerach sydd yn arddangos sut wneud hynny yn fanwl. Felly, cynllun nawr yw I gysylltu gyda'r rhongryd ac wedyn I llawrlwytho y meddalwedd ar gyfer yr cyfundrefn ddefnyddiad Linux newydd. Felly, pa un o'r dosbarthiadau neu distributions Linux dwi'n eisiau I Mewnsefydlu. Yr un dwi'n anffafrio yw yr un fan yma gyda'r enw Devuan. Felly y rheswm yw, oherwydd dwi'n wedi trio yr dosbarthiadau neu'r distribution eraill sydd yn weddol yn fwy cyffredinol neu yn fwy poblogaidd fel enghraifft Zorin OS neu Linux OS neu Ubuntu neu Debian hyd yn oed. Ac beth digwyddodd gyda'r rhain oedd nad oedd ni'n gallu sefydlu y rhain I mewn yn ffôn cof USB hyd yn oed os llwyddais I gwneud hynny, sef I sefydlu cyfundrefn ddefnyddiad ar y ffôn cof USB, roedd y rhain yn hynod o araf ac roedd y trafferthion ac wedyn gwallau gyda'r bwtio fyny gyda'r ffôn cof USB sydd yn rhedeg yr distributions neu distros neu dosbarthiadau Linux eraill. Yr unig un oedd yn gallu bwtio fyny yn llwyddannus oedd Devuan. Felly dyma y rheswm pam dod nawr yn defnyddio Devuan oherwydd roedd hwn yr unig cyfundrefn Linux oedd yn galluogi I dechrau neu cychwyn fyny o'r ffôn cof USB. Dwi'n wedi treulio mor hynod o oriau yn ceisio I defnyddio yr dosbarthiadau eraill fel Linux Mint, Zorin OS ac hefyd Ubuntu ac hefyd Pop OS, ond ni allwn ni'n llwyddo I rhedeg y rhain oedd wrth y ffôn cof USB. Yr unig un oedd Devuan. Felly y cam nesaf nawr yw I mynd ar-lein i'r rhongryd ac wedyn I llawrlwytho yr fersiwn diweddaraf o'r Devuan ac wedyn I Mewnsefydlu hwnnw ar cyfrifiadur hwn ar y discaled newydd, sef y discaled Apple HDD ac wedyn dwi'n I pwyso ar yr eicon fan yma ar gyfer y poriwr ac wedyn I aros ar gyfer hwnnw I llwytho. Ac wedyn nawr, dyma'r poriwr Firefox wedi cychwyn ac nawr dwi'n eisiau I mynd i'r cyfeiriad ar y wefan sef yr ddefnyddiad.org. Dyna fe, ac wedyn os ydych chi'n sgrolio I lawr, felly mae'n dweud mae'r Excalibur 6 ydy'r fersiwn wastadol gydredol. Felly os ydych chi'n clicio ar hwnnw, ac wedyn os ydych chi'n eisiau I Mewnsefydlu, ydych chi'n gallu clicio ar yr cyswllt fan yma I Mewnsefydlu, ac wedyn ydych chi'n gallu clicio ar y cyswllt I sefydlu Excalibur fan yma, ac wedyn mae hwn yn disgrifio yr fersiynau gwahanol o'r meddalwedd I Mewnsefydlu. Felly, dwi'n eisiau I Mewnsefydlu yr cyfundrefn ddefnyddiad Linux o'r dosbarthiad neu distribution hwn, Devuan, gyda'r desktop
environment neu ymgylchiad dysg frig KDE. Felly, ar gyfer hwn, mae'n dweud fan yma yn y paragraff fan yma, mae'n anghraid I ddefnyddio fel Mewnsefydlu gyda'r terfyniad tanllech desktop.iso fan yma. Felly, mae'n rhaid I mi I llawrithio yr un fan yma. Felly, os ydyn eisiau I llawrithio yr meddalwedd eu hunain, felly mae'n rhaid I ni I mynd i'r cyswllt. Felly, fan yma, ydyn ni'n clicio ar y cyswllt fan yma, yr archif, gosodiad Devuan fan hwn, ac wedyn ydyn gallu clicio ar yr cyswllt fan yma ar gyfer y fersiwn diweddaraf fan yma, Excalibur, sef yr un fan yma. Felly fan yma, mewn yn yr tudalen ar gyfer yr archif gosodiadau Devuan, mae gyda ni ambell o'r dewisiadau. Felly dwi'n mynd I dewis yr ffolder ar gyfer installer cyswlltnod ISO, achos dwi'n eisiau I creu y gyfrwng ar gyfer yr Mewnsefydliwr, ac felly dyna pam dwi'n mynd I clicio ar installer cyswlltnod ISO, ac wedyn dwi'n mynd I dewis yr un fan yma, sydd yn dweud desktop.iso fan yma, felly mae'r hwn 4 gigabyte, ac wedyn dwi'n mynd I clicio ar hwnnw, ac wedyn I dewis ar opsiwn Save Link S I achub cyswllt fel, ac wedyn I llawrithio i'r plicall ar gyfer llawrfyddiadau fan hwn, ac wedyn clicio ar y botwm fan yma i'w cadw fe I mewn yn y plicall ar gyfer y llawrfyddiad, ac nawr mae anghraid I ni I aros ar gyfer llawrfyddiad. Felly nawr mae anghraid dim ond I aros ar gyfer I llawrithio I lawr. Felly nawr mae'r llawrfyddiad wedi cwblhau, y cam nesaf yw I y gor y terfynach, dim ond I checio neu gwirio ydy hynny wedi cwblhau yn iawn. Felly os ydyn ni'n clicio ar applications neu cymwysiadau fan yma ar brig 6 ac wedyn I clicio ar terfynach fan hwn. Oherwydd mae'r hwn yn rhedeg wrth yr ffôn cof USB, mae'r hwn yn weddol araf I mewn yn y dechreuad o'r cymwysiadau, ac wedyn nawr ar foment fy mynd I mewn yn y plicall cartref, ac wedyn I dod I mewn i'r plicall neu ffolder ar gyfer y llawrfyddiadau. Dwi'n mynd i'r downloads fel hyn. Downloads fel hyn, ac nawr os dwi'n yn rhedeg ac ydych chi'n ls na mynd L fel hwn, felly nawr mae'r hwn yn arddangos fel oes newydd ei llawrithio, sef y Devuan, tanllech Excalibur, tanllech 6.1.1, tanllech RMD 64, tanllech desktop.iso. Wedyn, y cam nesaf yw I creu y gyfrwng ar gyfer yr Mewnsefydlwr. Felly, ar gyfer hwn, mae gyda ni fan yma'r ffôn cof allanol USB. Bydd hwn yr cyfrwng ar gyfer y Mewnsefydliad. Felly, y cam nesaf yw I nid yn unig I copio, ond I algreu y llun oddi wrth yr ffeil yma, oherwydd mae'r hwn yn ffeil .iso, sef y llun o'r holl gyfundrefn ar gyfer yr Mewnsefydliad, sef Mewnsefydlwr. Felly mae anghraid I mi I algreu y llun hwnnw ar y cyfrwng yma, sef y ffôn cof USB fan yma, trwy'r rhedeg gorchymyn DD. Felly, efallai, chi'n wedi gweld y fideoedd ar-lein ynglyn â sut I Mewnsefydlu Linux ar gyfrifiadur trwy ddefnyddio meddalwedd gyda'r enw fel Rufus neu Belen Etcher, ond mae'r rhain yn rhedeg ar gyfundrefn wydedd Windows, oherwydd fan yma ydyn ni'n gwneud hyn ar y gyfundrefn wydedd Linux, felly ydyn ni'n mynd I rhedeg gorchymyn arall, sef y gorchymyn DD yn ytrach neu yn lle o ddefnyddio meddalwedd
Rufus neu fel yn etio. Ond yn gyntaf gen hynny, cyn plygio mewn yr ffôn cof allan USB, fi'n mynd I rhedeg o'r gorchymyn yn gyntaf LSBLK. Felly beth mae'r hwn yn gwneud yw, mae'r hwn yn dangos I ni yr disg caled neu gyriadau caled sydd ar y foment wedi ei mountio ar y system. Felly mae gyda ni, fyddwch chi'n gweld y tar ohonynt, mae gyda ni SDR, SDB ac hefyd SDX. Felly adlun ar y SDR, mae'r hwn yr 232.9 o gigabyte. Felly mae'r hwn yn erthygau I mi. Mae'r hwn yr disg caled, yr Toshiba, ac wedyn oherwydd oddi wrth y maint o'r disg caled, ac wedyn yna mae gyda ni yr SDB, felly mae'r hwn yr 931.5 o gigabyte. Felly mae'r hwn yn arwyddocau I mi. Mae'r hwn yr Apple HDD newydd. Ac wedyn y trydydd, mae gyda ni yr SDX fan yma, felly mae'r hwn yn 57.3 o gigabyte, ac wedyn mae'r hwn yn arwyddocau I mi. Mae'r hwn yr ffôn cof allanol USB lle mae'r gyfrifiadur Devuan Linux wedi cael ei sefydlu, ac wedyn os ydyn ni'n rhedeg gorchymyn arall, sef ddefnyddiad fel hwn, felly mae'r hwn yn arwyddocau I mi. Mae gyda ni dim ond yr SDX sydd wedi cael ei mountio ar y system hwn. Felly nawr, y cam nesaf yw, dwi'n nawr yn mynd I plygio mewn y ffôn cof allanol USB arall I creu gyfrwng ar gyfer yr Mewnsefydlwr. Wedyn nawr wedi plygio mewn yr ffôn cof USB allanol, os ydyn yn alredig yr un gorchmynion fer o blaen, yn gyntaf yr LSBLK. Felly nawr, os yn edrych ar y gwelod, mae gyda ni yr gyriad caled newydd, sef yr SDD fan yma, sydd yn 28.7 o gigabyte. Ac wedyn, os ydyn ni'n rhedeg yr gorchymyn ddefnyddiad, felly mae'r hwn yn dal I dangos I ni, does dim unrhyw newid I mewn yn y gwybodaeth hon, oherwydd nad ydy'r ffôn cof USB allanol wedi cael ei mountwyd. Felly, oherwydd nad ydy ei cael ei mountwyd, nawr ydyn yn gallu rhedeg y gorchymyn I creu gyfrwng ar gyfer y Mewnsefydlwr ar yr ffôn cof USB allanol. Sut wneud hynny? Felly mae angen I ni rhedeg y gorchymyn sudo neu I gwneud fel superuser neu agoriwch defnyddiwr. Ac wedyn yr gorchymyn ei hunain yw dd, sef mae'r llythrennau dd yn cynrychioli y geiriau duplicate disk neu deblygio disk, ac wedyn ar gyfer parametrau ar gyfer gorchymyn hwn, yn gyntaf mae angen I ni I mewnbynnu yr EF ar gyfer input file. Felly beth ydy'r input file? Yr input file ydy'r fel ESO ar gyfer y llun o'r sefydlwr. Felly os ydyn unwaith eto yn rhedeg gorchymyn LS9L, felly dyna'r enw'r o'r ffel. Felly ar gyfer y gorchymyn hwn, mae angen I ni I rhedeg sudo ac wedyn dd, duplicate disk neu deblygio disk, ac wedyn EF, sef input file, neu fel mewnbynol yn cyfartalu i'r enw o'r ffel, sef Devuan, ac wedyn tanilell, ac wedyn Excalibur, ac wedyn tanilell, ac wedyn 6.1.1 tanillell AMD, 64 tanillell desktop,
.eso. Felly, dyna'r enw o'r ffeil mewnbynol, ac wedyn ar gyfer yr ffeil allbynol, sef yr output ffeil, mae'n rhaid ar gyfer y parameter. Yn gyntaf, i mewnbynnu OF, output ffeil, yn cyfartalu i'r enw neu llwybr o'r ffeil. Felly, y llwybr o'r ffeil yw, yn gyntaf, blaen slaes, ac wedyn DEV ar gyfer device, ac wedyn yr enw o'r device, sef yr un ar gyfer yr alcof allanol USB, sef y SDD. Dyna'r enw o'r ffeil allbynol, ac wedyn ar gyfer yr parameter arall, mae'n rhaid i ni mewnbynnu opsiwn status neu cyflwr yn cyfartalu i'r progress neu yr blaendeithiad i arddangos yr blaendeithiad neu cynyddiad o'r broses hwn, ac wedyn ar gyfer y maint o pob un blocyn sydd yn cael ei copio oddi wrth un ffeil i un arall, mae'n rhaid i ni mewnbynnu yn gyntaf yr parameter BS, ac wedyn i cyfartalu i 32 o'r megabytiau fel hwn. Ac wedyn nawr, rydyn ni'n barod i pwyso ar y botwm enter neu dodiad fel hwn, ac wedyn i aros ar gyfer yr proses i cwblhau fel hwn. Felly mae'n yma, ar ôl ychydig dros 5 munud, mae'r algreuad o'r gyfrwng ar gyfer y Mewnsefydlwr wedi cwblhau. Felly nawr, os ydyn yn dechrau yr archwilwyr ffeil, mae'n yma, ac wedyn os ydyn yn mynd i'r dyfeisiau ar y ochr chwithfan yma, ac wedyn clicio ar Devuan 611 fan yma. Felly nawr mae'r hwn yr llun o'r cyfrwng Mewnsefydlwr wedi algreu ar yr alffon cof allanol USB fan yma. Felly nawr, os ydyn eisiau i bwtio fyny neu cychwyn fyny gyfrifiadur Linux yn rhedeg oddi wrth yr alffon cof USB, sef y cyfrwng ar gyfer yr Mewnsefydlwr, yn gallu arbwtio yr cyfrifiadur hwn, ond yn gyntaf mae'n rhaid i ni ar ôl cael lawr yr cyfrifiadur hwn i tynnu mas yr gyntaf ffôn cof yw USB ar gyfer yr gyfrifiadur Linux cyfredol hwn. Felly yn gyntaf mae'n rhaid i ni ymadael oddi wrth y terfynach hwn, fel hyn, ac wedyn i cau y poriwr, ac wedyn i cau i lawr yr cyfrifiadur hwn, fel hyn. Ac wedyn nawr, ar ôl cael lawr yr cyfrifiadur, y cam nesaf yw i tynnu mas yr cyntaf ffôn cof allanol USB. A dyna fe, yr un fan yma. Ac wedyn y cam nesaf yw i cychwyn yr cyfrifiadur, ac bydd hwn yn bwtio oddi wrth yr ffôn cof allanol USB gyda'r cyfrwng ar gyfer yr Mewnsefydlwr. A dyna fe, mae'n yma, ac wedyn dwi'n mynd i dewis yr cyntaf opsiwn i Mewnsefydlu fel hwn. A dyna fe. Ac wedyn ynglyn â'r iaith, dwi'n mynd i dewis Welsh neu Cymraeg. Ac wedyn ar gyfer y gwlad, Deyrnas Unedig. Ac wedyn ar gyfer busnesfwrdd, Saesneg Brydeinig.
Felly ynglyn ar enw ar gyfer y gwesteiwr, dwi'n mynd I derbyn yr enw amwach, sef Devuan, ac wedyn I pwyso ar yr parhau, a wedyn ynglyn ar I gyflwynio'r rhydwaith, dwi'n mynd I pwyso ar yr gwag, a wedyn dwi'n mynd I mewnbynnu yr cyfryngar ar gyfer yr defnyddiwr, y root, neu'r goruwch defnyddiwr. Felly ynglyn ar yr rhaniadu o'r disg, dwi'n mynd I dewis defnyddio'r holl disg, oherwydd dwi'n mynd I defnyddio yr holl disg o'r disg newydd, y 2.5 modfedd, sef yr disg Apple HDD. Felly dwi'n mynd I dewis yr opsiwn hwn, defnyddio'r holl disg, ac wedyn ynglyn ar y disg ar gyfer Mewnsefydlu, mae'n dweud nodwch y bydd yr holl data ar y disg a diwyswyd yn cael ei dileu, ond dim nes I chi garhau eich fod gwir eisiau gwneud yr newidiadau. Felly dwi'n mynd I dewis yr disg newydd, sef yr Apple HDD fan yma ar y brig. Felly, ynglyn ar defnyddiad o'r disg hwn, I defnyddio'r rhaniadau gwahanol ar gyfer pob math o'r pegellau ar gyfer pob un math gwahanol. Dwi'n mynd yn ytrach na gwneud hynny, dwi'n mynd I defnyddio'r holl disg fel un rhaniad gyda'r ffeiliau I gyd I mewn yn un rhaniad. Felly dwi'n mynd I dewis gyntaf opsiwn, sef pob ffeil mewn un rhaniad. Felly dyma'r grynodeb o'r rhaniadau. Felly dwi'n mynd I derbyn hwn ac wedyn I barhau gyda'r mewnsefydliad trwy dewis gorffen rhaniadau ac ysgrifennu'r newidiadau i'r disg. Ac wedyn mae'r hwn yn gofyn os ar gyfer cartau'n had, os ydyn eisiau I barhau gyda ysgrifennu ar newidiadau ar y disg, ac wedyn dwi'n mynd I derbyn fel hwn. Felly fan yma, ynglyn ar yr opsiwn I defnyddio'r drych ar gyfer rhydwaith ar gyfer yr mewnsefydliad o'r meddalwedd ychwanegol, ar y foment dwi'n mynd I dewis na. Felly, ynglyn ar y cwestiwn hwn, os dwi'n eisiau I cyfrannu, neu I cymryd rhan I mewn yn yr gysadleuaeth ar gyfer pobyglaeth o'r meddalwedd, neu I cymryd rhan I mewn yn yr arolwg ar gyfer hynny, dwi'n mynd I dewis na hefyd. Felly, ynglyn ar yr amgylchiad ar gyfer y desktop, dwi'n mynd I dewis KDE yn DI, fel hwn, ac hefyd dwi'n mynd I dewis yr SSH server, ac hefyd LXQT, ac hefyd LXDE, Mate, ac hefyd Cinnamon. Dwi'n wedi defnyddio GNOME o'r blaen, felly does dim angenrhaid I mewnsefydlu GNOME, ac wedyn dwi'n mynd I barhau. Felly ynglyn ar rhewliwr ar gyfer yr arddangoswyr, dwi'n mynd I dewis yr un amwell sydd light DM fel hwn. Wedyn nawr, mae gyda ni cwestiwn ynglyn â pa un o'r cyfundrefn
cychwyn yr un eisiau I sefydlu. Felly dwi'n mynd I dewis yr un amwell, sef sysfi init fel hwn. Ac wedyn dwi'n mynd I dewis I sefydlu llwythwr ar gyfer grab. Ac dwi'n mynd I dewis yr un, sef yr gyriad caled ar gyfer yr sydd yn cynnal cyfundrefn gosodiad hwn, sef yr Apple HDD, yr un fan yma. Ac wedyn pwyso ar dodiad. Felly nawr mae'r sefydliad wedi cwblhau. Mae angen I ni nawr I cychwyn y gyfrifiadur, ond yn gyntaf mae angen I ni I tynnu mas y cyfrwng ar gyfer Mewnsefydliad, sef yr ail ffôn cof allan USB, felly dwi'n mynd I gwneud hynny nawr. A dyna fe, yr hwn fan yma, wedi ei tynnu mas, ac wedyn nawr dwi'n mynd I barhau gyda'r ail cychwyn o'r cyfrifiadur hwn. Dwi'n pwyso ar y botwm ac efo parhau. Felly nawr fan yma, ti'n ddefnyddio mewn yn yr cyfundrefn gosodiad ar gyfer y desktop neu deddfrig. Mae gyda ni fan yma y sgrin ar gyfer ddefnyddio mewn sydd yn ei galw yn y Saesneg Display Manager neu rheolwr arddangosfa. Felly, os ydyn ni'n edrych ar y gornel ar yr brig dde fan yma, mae gyda ni y eicon ar gyfer yr desktop amgylchiad neu'r amgylchiad deddfrig ar gyfer y cinnamon sydd un o'r gyfundrefau deddfrig oedd wedi ei Mewnsefydlu mewn yn y cyfrifiadur hwn. Yn ychwanegol I hynny, mae gyda ni amrywaith o'r fersiynau ar gyfer yr cinnamon, fel enghraifft y cinnamon software rendering ac hefyd cinnamon on Wayland sydd yn brofiadol neu experimental a brofiadol, ac wedyn mae gyda ni default X session ac hefyd LXDE, LXQT, Mate, OpenBox ac hefyd Plasma. Mae gyda ni dwy fersiwn o Plasma yma, un ar gyfer yr Wayland ac un arall ar gyfer X11 ac hefyd mae gyda ni XFXE session neu'r XFXE session ar gyfer Wayland. Felly dwi'n mynd I dewis KDE, sef fan yma mae gyda ni KDE Plasma Wayland neu KDE Plasma X11. Felly dwi'n mynd I dewis Plasma X11 ac wedyn dwi'n mynd I llofnod I mewn nawr. Wedyn, rydyn wedi mewnbynnu fy'r enw ddefnyddiwr ac hefyd fy gyfrifiadur ac nawr ar yn achos ar gyfer yr deddfrig I gychwyn I fyny. Felly ar y gwelod yr cornel yr dde fan yma, mae'n dweud Plasma made by KDE neu Plasma gwnaethpwyd gyda'r KDE. Ac wedyn nawr mae'r deddfrig wedi arddangos ar y sgrin ac ar y gwelod o'r sgrin mae gyda ni rheolwr tasgiau ac wedyn ar y cornel y chwith gwelod mae gyda ni yr eicon ar gyfer yr diwyslen ar gyfer y KDE Plasma. Felly, fan yma, y gyntaf beth dwi'n eisiau gwneud yw I newid yr maint o'r resolution neu'r adnabyddiad o'r sgrin. Felly ar gyfer hwn, dwi'n gallu clicio ar opsiwn system ar y diwyslen fan yma.
Ac wedyn dwi'n gallu clicio ar gyfer yr dewisiad ar gyfer yr arddangosfa. Os ydy ei yn dangos un yn y restr fan yma, neu os ydyn yn clicio ar chwilio, neu chwilio ar gyfer display. Felly mae gyda ni cydymffurfiaeth neu gosodiadau ar gyfer yr arddangosfa, display configuration. Ac wedyn fan yma, os ar foment, yr ddefnyddiad cyfredol yw 1024 gyda'r 768. Felly mae'r hwn yn fwyaf. Felly os rydyn ychwanegu un sydd yn fwy nag hynny, mae angen rhaid i gwneud hynny yn well law. Felly, ar gyfer hwn, mae angen rhaid i mi i dechrau terfynell trwy'r mewnbynnu terminal fan yma, ac wedyn dwi'n gallu dewis yr XFXE terminal, neu terfynell XFXE, fel hwn. Felly, ar gyfer hwn, dwi'n eisiau yr adroddiad sydd yn 1920 ar lled ac 1080 yn ich. Felly sut yw'n gwneud hynny? Felly mae angen rhaid i mi i debio y gorchymyn XVT ac wedyn 1920 ac wedyn 1080 fel hwn, ac wedyn pwyso ar botwm ddodiad. Felly nawr mae'n arddangos manylion fan yma. A'r cam nesaf yw mae angen rhaid i ni i rhedeg gorchymyn X-Rander i creu y mod newydd, neu modd newydd i mewn yn y cyfrifiadur hwn. Ac wedyn mae'n rhaid i ni i mewnbynnu ar gorchymyn sudo, ac wedyn X-Rander, ac wedyn namin new mode, ac wedyn mae'n rhaid i ni i copio manylion hyn. Ac wedyn i'w gludo mewn fel hwn. Ac wedyn i pwyso ar botwm ddodiad. Ac wedyn i mewnbynnu cefn-ar fel hwn. Felly nawr mae'n dweud nad ydy'r defnyddio hwn i mewn yn yr ffeil ar gyfer yr sudo was neu'r sudo wir. Felly mae'n rhaid i ni i ychwanegu y defnyddio hwn i mewn yn yr grŵp hwnnw. Felly sut i'w wneud hynny? Felly mae angen rhaid i ni yn gyntaf i troi y defnyddiwr i'r defnyddio root neu gredyn, su ac wedyn gwagle, ac wedyn namin, ac wedyn gwagle unwaith eto, ac wedyn root, ac wedyn pwyso ar ddodiad, ac wedyn mae'n rhaid i mewnbynnu ar cefn-ar, ac wedyn pwyso ar botwm ddodiad, ac wedyn nawr mae'n rhaid i ni i rhedeg y gorchymyn user mod fel hwn, ac wedyn i namin, ac wedyn bach lythren A, ac wedyn y prif lythren egg fel hwn, ac wedyn sudo fel hwn, ac wedyn yr enw o defnyddiwr, sef hwn fan yma, ac wedyn pwyso ar y botwm ddodiad. A dyna ni. Nawr, y cam nesaf yw unwaith eto i dychwelyd i'r gorchymyn o'r blaen, sef sudo X-Rander, ac wedyn i'w ceisio i rhedeg hynny unwaith eto. Felly, ar gyfer hwn, mae'n rhaid i ni i ymadael allan o'r cregyn root fel hwn, trwy mewnbynnu y gorchymyn exit. Ac nawr, os dwi'n rhedeg gorchymyn who am I, pwy ydw i? Felly, nawr mae'n dweud ydw i y defnyddio hwn. Nawr dwi'n gallu awredig y gorchymyn sudo X-Rander.
fel hwn, ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad. Unwaith eto, i mewnbynnu y cyfrnar, ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad. Felly, nad oedd hynny yn gweithio, rydyn nawr yn mynd i trio rhywbeth arall, rydyn mynd i unwaith eto i creu y cregyn neu i llofnodi i mewn trwy'r y cregyn newydd fel defnyddio root fel hwn. Ac wedyn nawr, rydyn mynd i rhedeg gorchymyn arall, sef sudo fel hwn, ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad fel hwn. Beth mae'n agor nawr yw y ffeil sydd yn rheoli defnyddwyr i mewn yn y grŵp sudo was neu sudo wir. Yr defnyddwyr sydd yn gallu rhedeg y gorchymyn sudo, ac wedyn i mewn yn y ffeil hwn, dwi'n mynd i ychwanegu yr enw o defnyddwyr, ac wedyn nawr dwi'n mynd i ail-greu y llinell yn uchod sef gyda'r y gar all, ac wedyn yn cyfartalu i'r, ac wedyn agor yr cronfach cron, all, ac wedyn yr wahanod, ac wedyn yr all unwaith eto, ac wedyn y cae cronfach cron, ac wedyn gwadle, ac wedyn all unwaith eto, ac nawr dwi'n mynd i amadal oddi wrth yr ffeil hwn, trwy'r pwyso ar yr botwm control neu rheol, ac wedyn X i amadal fel hwn, ac wedyn mae'n gofyn ydy eisiau i achub y buffer neu rhagorfa, ac wedyn dwi'n mynd i dweud ydy, ac trwy'r mewnbynnu y llythren fel hwn. Ac wedyn dwi'n mynd i pwyso ar botwm dodiad fel hwn, ac nawr, os dwi'n yn ymadal oddi wrth yr cregyn a gefrwyd, neu os dwi'n yn unwaith eto yn alagor sudo unwaith eto, felly ydy'r llinell newydd yn cael ei arbed, ydy. Felly mae'r llinell hwn yn dal fan yna, felly dwi'n mynd unwaith eto i amadal oddi wrth y ffeil hwn, ac wedyn amadal oddi wrth y cregyn rwyd hwn, ac nawr, os dwi'n yn elwedig gorchymyn hwymau, felly mae nawr, mae'n dweud dwi yn defnyddio hwn, ac nawr os dwi'n yn ceisio unwaith eto i rhedeg gorchymyn fel o blaen, fel hwn. Nawr, mae'r hynny wedi cwblhau heb unrhyw neges gwach. Nawr y cam nesaf yw i rhedeg y gorchymyn X-render fel hwn. Felly, nawr, os rydyn ni'n edrych ar y manylion hwn, mae'n rhoi yr enw o'r sgrinfa yma'r enw gyfrifiadur gysyllt not 1. Mae'n dweud connected, felly mae'r gar hwn connected a gar sy'n arwyddocau mae'r hwn y sgrin sydd yr un rydyn ni'n yn gyfredol yn edrych arno. Felly y cam nesaf wedyn yw i defnyddio yr enw'r hwn i mewn yn y gorchymyn nesaf, sef mae rhaid i ni i ychwanegu y mod i mewn i'r cyfrifiadur hwn trwy rhedeg y gorchymyn arall, sef sudo, ac wedyn X-render, ac wedyn namin add mode, ac wedyn yr enw o'r sgrin, sef gyfrifiadur gysyllt not 1, ac wedyn mae'n rhaid i ni, oherwydd rydyn wedi creu mod newydd, yr un fan yma, mae'n rhaid i ni i copio hwnnw, fel hwn, ac wedyn i geidio i mewn fel hwn. Ac wedyn i bwyso ar botwm dodiad. Nawr mae'r mod hwn, neu'r mod hwn wedi cael ei ychwanegu i'r
cefnderfyn wedydedd KDE plasma. Nawr, unwaith eto, os ydyn dychwelyd i'r gosodiadau ar gyfer yr arddangosfa, mor hwn. Ac wedyn nawr, os ydyn dewis yr 1920 a lled gyda'r 1080 ar uchder fel hwn, ac wedyn clicio ar y botwm i'w apply neu cymisio fel hwn ar gwelod. Nawr, mae gyda ni adnabyddiad o'r sgrin newydd, felly dwi'n mynd i dewis i'w cadw fel hwn. Ac wedyn, rydyn yn gallu amadal oddi wrth terfynas fel hwn. Ac wedyn, y cwestiwn nesaf yw, os dwi'n mynd i cael lawr yr gyfrifiadur hwn ac wedyn yn ei dechrau, y bydd yr un adnabyddiad yn cael ei cadw, neu os yn rhaid i mi i ychwanegu fe unwaith eto. Felly dwi'n mynd i'w trio hynny nawr, trwy'r clicio ar y botwm i cael lawr fel hwn, ac wedyn i'w dechrau unwaith eto. Ac wedyn i dewis shutdown nawr, neu cael lawr nawr. Felly nawr mae'r cyfrifiadur wedi cael lawr, ac dwi'n mynd i'w cychwyn unwaith eto trwy'r bryso ar y botwm pŵer. Ac wedyn nawr, dwi'n mynd i lofnodi mewn. Felly nawr, fel ydych chi'n gweld, mae'r adnabyddiad o'r desktop neu ddefnyddiad yma wedi dychwelyd i'r adnabyddiad gwreiddiol. Felly, ni wnaethau yr KDE plasma wedi cadw yr gosodiadau ar gyfer yr adnabyddiad oedd wedi cymisio arno i gwneud y sgrin yn fwy. Felly, cam nesaf yw i mi i canfod rhyw fath o ffordd sut i wneud hynny i cadw yr adnabyddiad o'r ddefnydd rhywle fel y gallo yr KDE plasma yn dechrau gyda'r adnabyddiad cywir y tro nesaf. Felly nawr, ynglyn ar sut i dod i hyd o ryw fath o'r sefyllfa lle ydyn yn gallu cychwyn i fyny gyda'r adnabyddiad neu'r resolution sydd yn fwy pan ydyn yn dechrau yr cefngrefn yr ddefnydd fan yma i mewn yn y plasma KDE. Dwi'n mynd i ymrofi neu i ymgeisio yr awgrymiad. Felly dychwelyd i mi i mewn yn yr period chwilio, sef pan rydyn yn gofyn Google ynglyn ar hwn. Felly beth mae'r dechllysrwydd yr gyfrifiadur yn dweud ynglyn ar hyn yw, rydyn yn gallu ychwanegu rhyw fath o'r cymwysiad i'r KDE plasma fel pan mae'r cyfnodrefn wedydedd KDE plasma yn dechrau, rydyn yn gallu ychwanegu yr ysgrif neu y sgrip sydd yn dechrau ac yn rhedeg pan mae'r KDE plasma yn dechrau i mewn yn KDE plasma auto start neu'r hunan symudol cychwyn. Felly ar gyfer hyn, rydyn yn gallu mynd yn gyntaf i'r pregell cartref fan yma. Felly dyma fy'r pregell cartref fel y defnyddwr o'r KDE plasma fan yma. Ac wedyn, dwi'n gallu creu yr pregell cudd neu cuddiedig trwy'r fan yma dan pregell cartref neigdia ac wedyn na'n mynd P ac wedyn tilde
ac wedyn blaen slaes, ac wedyn dot config, ac wedyn plasma, ac wedyn cysylltnod, ac wedyn workspace, ac wedyn env fel hwn. Ac wedyn mewn yn y bydell yma, yn gallu creu yr ysgrif cregyn trwy rhedeg yr adolygwr, sef y fai fan yma. Felly os ydyn yn rhedeg fai ar yr llwybr i'r pregell, ac wedyn os ydyn yn rhoi yr enw o'r fel screen, tanllech resolution fel hwn, a wedyn .sh yr aldodiad arferol ar gyfer yr ysgrifau cregyn, a wedyn byso ar y botwm dodiad. Nawr, mewn fan yma yn yr adolygydd VI, rwy'n gallu ysgrifennu y gorchmynion i'w rhedeg. Yn gyntaf, mae'n rhaid i ni mewn fyny y llinell hwn, sef stwnch. Ac wedyn y bychnod, blaen slaes bin, blaen slaes sh. I dweud i'r ysgrif hwn, a lle mae'r llawliad o'r program sh neu yr ysgrif i rhedeg yr ysgrif hwn. Ac wedyn mae'n rhaid i ni rhoi yr gorchmynion i rhedeg x-rounder, neu yn hytrach os ydyn nhw'n rhedeg fel sudo x-rounder, ac wedyn new mode, ac wedyn sudo x-rounder, ac wedyn add mode i ychwanegu y modd newydd, ac wedyn x-rounder, sudo x-rounder, ac wedyn namin output, ac wedyn ynglyn ar yr parametrau o'r gorchmynion hwn, yn gyntaf unwaith eto os ydyn unwaith eto yn rhedeg y gorchymyn ecvt, ac wedyn 1920, ac wedyn 1980 fel hwn. Felly nawr mae'n rhaid i ni gopio yr allbennod hwn fel hyn. Y mode line fan yma i'w gopio, ac wedyn mae'n rhaid i ni gludo mewn fan yma. Felly mae hwn yn gyffori neu'n ansoddi parametrau ar gyfer y gorchymyn gyntaf fel hwn. Ac wedyn, yn ail, mae'n rhaid i ni ychwanegu modd neu y mode, sef yr enw'r o'r mode yw 1920, ac wedyn x 1980, tanllech 60.00 fel hwn. Oherwydd mae hwn yr enw o'r mod newydd. Ac wedyn, ar ôl hynny, mae'n rhaid i ni ar gyfer y trydydd gorchymyn felly ynglyn ar add mode fan yma ar gorchymyn, mae'n rhaid i ni ychwanegu mewn yr enw o'r sgrin, sef egvr, gysylltnod 1 fan yma. Felly, sut i dod o hyd o'r enw o sgrin fan yma. Felly ar gyfer hwn mae'n rhaid i ni ddim yn rhedeg y gorchymyn x-rounder fel hwn i ddangos yr manylion ynglyn ar yr enw. Felly i ogof y hunain, oherwydd mae'n dweud connected fan yma, ac mae'n hwn yn adfodicau i ni, mae'r device hwn wedi cael ei cysylltu. Felly dyna sut ydyn nhw'n gwybod mae'r VGA cysylltnod 1 ar enw o sgrin fan yma. Ac hefyd wedyn mewn yn yr gorchymyn olaf,
Mae'n rhaid i ni i rhoi yr un enw fel yr enw'r o'r ddefnyddiad. Ac hwn. Ac wedyn namin mod. Ac wedyn unwaith eto i ambenodi yr mod, sef yr enw'r o'r mod hwn ydy 1920 x 1.8 ac wedyn danllech 6.0.00 fel hwn. Ac wedyn nawr, mae'n rhaid i ni i achub fel hwn, ond yn gyntaf rydyn gallu daclu o gwmpas llinellau gwegion fel hyn, ac wedyn i'w achub fel hwn. Ac nawr, y cam nesaf yw, mae'n rhaid i ni i newid yr caniatad, neu caniatadau ar y ffel hwn. Er enghraifft, os ydyn yn rhestru ar ffel hwn, felly mae'n dweud gysylltnod RU, gysylltnod RU, gysylltnod R, gysylltnod. Felly os ydyn eisiau i roi y caniatad ac efo hwn i gyfrifiadur, mae'n rhaid i ni i ychwanegu yr X sydd yn cansiolio gair Saesnig execution ac wedyn ydyn gallu gwneud hyn trwy redeg o crymyn chymod. Fel hwn. Chymod. Chymod ac wedyn yr symbol ychwanegu ac wedyn X ac wedyn pwyso ar y botwm ddodiad fel hwn. Nawr os ydyn unwaith eto yn rhestru ar manylion o'r ffel hwn, felly nawr fel mae'n arddangos ar y sgrin, mae'r hwn gyda fe ar X ac efo execution neu i gwythriadadu. Ac wedyn nawr, mae'n rhaid i ni i ychwanegu ysgrif hwn i'r hunan symudol dechreuad o'r KDE plasma. Sut i wneud hynny? Felly os ydyn nawr yn mochleio i'r gosodiadau ar gyfer yr KDE plasma fel hwn, ac i chwilio ar gyfer yr auto start neu yr dechrau hunan symudol, neu hefyd gallu chwilio ar y gyfer i mewn yn y blwch ar gyfer chwilio i mewnbynnu y gair auto start fel hwn. Ac wedyn fan yma, rydyn gallu ychwanegu y program neu rhaglen newydd trwy clicio ar yr botwm ar yr ochr dde ar y brig fel hwn, ac wedyn i ychwanegu yr cymwysiad fel hwn, ac wedyn rydyn gallu dewis yr ysgrif. Felly o roedd hynny i mewn yn y bygell cyddiedig. Felly fan yma, os ydyn clicio ar yr gosodiadau ar y brig dde fel hwn, ac wedyn dewis dangos ffeiliau cudd fel hwn, nawr mae hwn yn dangos bygell .config neu cydymffurfio, ac wedyn nawr ydyn gallu clicio ar yr cysylltiad yr bygell plasma workspace fel hwn, ac wedyn env fel hwn, ac nawr mae gyda ni yr ysgrif fan yma yn newydd wedi ei greu fel hwn, ac wedyn rydyn clicio ar y gor fel hwn i ychwanegu hwn i'r rhestr o'r cymwysiadau neu ysgrifau sydd yn cael ei rhedeg pan mae'r KDE plasma yn dechrau. Felly nawr, gobeithio, bydd hynny yn rhedeg ac bydd hynny yn cymwysio yr adroddiad gywir sydd yn fwy pan ydyn yn dechrau yr KDE plasma y tro nesaf, ond cawn ni'n gweld. Felly os ydyn ymadael oedd hwnnw, ac wedyn ymadael oedd o'r terfynach, ac wedyn os ydyn na'r
yn ar-dechrau gyfrifiadur, ac wedyn cawn ni'n gweld beth sydd yn digwydd. Wedyn nawr mae'n rhaid i ni i lofnodi i mewn i'r KDE Plasma. Nawr mae'r KDE Plasma yn dechrau, felly nawr croesi bysedd. Os mae'r hwn yn gweithio a tro hon. Felly nawr, fel ydych chi'n gweld, nid ydy'r hyn wedi gweithio oherwydd nid ydy'r adroddiad i mewn yn yr adroddiad sydd yn fawr, sydd yn fwy, rydyn wedi dychwelyd i'r adroddiad greiddiol. Felly beth yn digwydd dwi'n rhyfeddu os rydyn yn rhedeg yr ysgrif eu hunain. Felly os rydyn yn dechrau y terfyn ar unwaith eto, neu os rydyn yn edrych na hynny yn agor yr gosodiadau ar gyfer yr arddangosfa, fel hwn. Ac wedyn ydy, felly nid ydy'r adroddiad 1920 gyda'r 1980 yn arddangos, arddangau i mi roedd yr ysgrif wedi hollol methu i cael ei rhedeg. Felly nawr, os ydyn yn rhedeg ysgrif hwnnw, hunain, ac hwn, felly nawr, mae'r ysgrif wedi rhedeg yn llwyddiannus oherwydd yn uniongyrchol. Mae'r adroddiad wedi newid. Felly, ar ôl ambell mwy o'r archwiliad ar yr rhyngrwyd, rydyn wedi darchifgod mae llawer o bobl yn brofi yr un trafferthion, sef gyda'r gollyngiad ddiweddar o'r KDE Plasma, a roedd yn awsterau i mewn yn yr rhedeg o'r ysgrifau i mewn sydd wedi ei benodi fel yr autostart neu dechreuad hunan symudol. Felly, ar foment ar fersiwn cyfredol o'r KDE Plasma ymddangos nad oes unrhyw dadrysiad ar gyfer y gwall hwn. Felly, mae'r yn ôl y dudalennau ar y rhyngrwyd, mae'r modd arall ar yna'n gallu ymceisio, sef yn ytrach nag i dibynnu ar autostart neu dechreuad hunan symudol i mewn yn KDE Plasma, rydyn yn gallu defnyddio gosodiadau neu y ffeiliau neu ysgrifau ar gyfer yr X11 i rhedeg yr ysgrif neu i cymysio y gosodiadau pan mae'r X11 neu X11 yn dechrau. Felly rydyn mynd i gwneud hyn nawr yn gyntaf. Mae'n rhaid i ni i creu y ffeil gyda'r ffeil gosodiadau ar gyfer yr X11. Yn gyntaf mae'n rhaid i ni i newid y defnyddiwr i'r defnyddio root neu gwredyn fel hwn. Ac wedyn mae'n rhaid i ni i mynd i'r bydell ar gyfer yr X11. Ac wedyn mae'n rhaid i ni i creu yr ffeil gosodiadau ar gyfer yr arddangosfa. Felly does dim ots pa enw yn gallu galw y ffeil hwn, ond yn gallu enghraifft galw hwn rhywbeth fel test ac wedyn yr ddyddiad heddiw .conf. Fel hwn.
hynny, union yn yr adolygydd. Ac wedyn, mae'n rhaid i ni i dechrau gyda'r arwydd air section neu adran ac wedyn monitor. Ac wedyn mae angen rhaid i terfynu yr adran hwn gyda'r arwydd air end section. Ac wedyn i mewn yn yr adran hwn, mae'n rhaid i ni i ddefnyddio arwydd air arall, sef identify neu hunaniaethwr fel hwn. Felly mae'r hwn yr enw'r o'r device o sgrin. Felly roedd ni wedi canfod hyn yn blaen yn gynerach. Ac wedyn ynglyn ar yr mode line neu'r manylion ynglyn ar 1920 dim gyda'r 1080 os ydyn unwaith eto ychydig gorchymyn XVT a wedyn 1920 dim 1080 fel hwn. Felly llinellydd yn oll-bwysig yw yr un fan yma. Rwy'n gallu ei copio fe fel hwn ac wedyn ei gludo mewn fel hwn. A dyna ni. Ac wedyn, gyda'r trydydd llinell, mae angen rhaid i ni i ambenodi option ac wedyn prefer mode. Ac wedyn unwaith eto i roi yr enw o'r adnabyddiad hwn, sef 1920 x 1080 60.dim fel hwn. Ac nawr, os ydyn ni yn archifyddol ac wedyn ymadael fel hwn. Ac wedyn nawr, rwy'n gallu ymgeisio hwn drwy'r llofnodi allan o'r cyfystedd o'r CD plus na hwn. Ac wedyn i llofnodi mewn. A dyna ni, mae hwn wedi gweithio yn uniongyrchol yn hunan symudol. Felly nawr dwi'n gallu llofnodi mewn unwaith eto. Ond nawr yn anffodus, mae'n wedi dychwelyd i'r un adnabyddiad fawr o'r blaen. Felly nawr mae gyda fi syniad arall os ydyn yn dychwelyd i'r gosodiadau ar gyfer yr KDE plasma, sef yr gosodiadau ar gyfer gyfrifiadur, ac nawr os ydyn yn mynd i'r gosodiadau ar gyfer arddangosfa, ar hwn fan yma. Ac wedyn nawr os ydyn yn clicio ar y rhestr dewis ar gyfer yr adnabyddiad, felly, efallai bydd yr adnabyddiad 1920 gyda'r 1080 yn rhestru ac ydy. Felly nawr mae hynny yn bodoli mewn y rhestr fan yma, felly dwi'n yn amau os ydyn yn parhau i cymwysio yr adnabyddiad hwn. Ac wedyn nawr mae'n wedi cymwysio hwn, ac nawr os ydyn ni'n dewis i cadw hwn, ac wedyn nawr os ydyn yn ail dechrau, a bydd hynny yn cadw yr un gosodiad. Felly cawn ni'n gweld ydyn mynd i ail dechrau a gyfrifiadur hwn. Rwy'n pwyso ar botwm hwn i'w ail gychwyn. Nawr, mae hynny yn addawol, felly rwy'n mynd i llofnodi mewn unwaith eto, a cawn ni gweld a bydd yr adnabyddiad fwy yn cael ei arddangos. A hwra! Dyma'r deddfrig
na'r wedi cadw yr un adroddiad fwy ar ôl yr cychwyn o'r gyfrifiadur. Felly, dyna sut llwyddasom ni i dechrau yr ymgylchiad deddfrig gyda'r adroddiad o'r sgrin sydd yn fwy ac wedi ei gosodiadu yn waith law yn ytrach nag derbyn yr un amwach wrth yr gyfrifiadur weithrededd neu wrth yr ymgylchiad deddfrig yn wach sydd yn llai. Felly nawr, cam nesaf yw i edrych ar yr rhestr o'r cadwfedd lle yna'n gallu plawrwytho y meddylwedd ar gyfer y cyfrifiadur hwn i mewn yn y cyfrifiadur weithrededd o Linux. Yna'n defnyddio yr dosbarthiad o Linux sydd yn ei galw Devuan. Mae hwn yn seiliedig ar Debian. Felly, os ydyn eisiau i llywitho y meddylwedd ar gyfer dosbarthiad y Linux hwn Devuan, ydyn gallu llywitho wrth cadwfedd Debian. Ond yn gyntaf mae angen rhaid i ni i edrych ar y cadwfedd wedi ei gosodiadu i mewn yn yr gyfrifiadur weithrededd hwn. Felly, ar gyfer hwn mae angen rhaid i ni i agor yr ffail sydd yn cael ei lleoli i mewn yn y pellach ar blaenslais etx ac wedyn blaenslais rpt ac wedyn sources neu tarddiadau ac wedyn .list neu rhestr. Ac wedyn nawr, ydym gallu gweld mae popeth wedi ei sylwebu mas i mewn yn y ffawr hwn. Does dim unrhyw beth, unrhyw cyfeiriad ar gyfer unrhyw cadwfar o gwbl i mewn yn y ffawr hwn. Felly, wedyn, y cam nesaf yw i osod i mewn yn y ffawr hwn yr cyfeiriadau ar gyfer cadwfedd Debian. Ar gyfer hwn, yn gyntaf mae rhaid i ni i agor y poriwr fel ydy Chromium wedi cael ei osodi nag ydy, neu Firefox ydy Firefox wedi cael ei Mewnsefydlu ydy. Felly os ydych nawr yn agor yr Firefox ac wedyn mae angen rhaid i ni hefyd i gysylltu gyda'r rhongryd. Felly nawr dyma'r Firefox wedi ei agor neu'r llwynog tân wedi ei agor ac wedyn i mynd i'r wefan ar gyfer Debian gyda'r rhestr o'r cyfeiriadau ar gyfer cadwfedd. Mae'n rhaid i ni i mynd i'r wefan sydd wiki.debian.org blaenslais ac wedyn sources list fel hwn ac wedyn pwyso ar botwm dodiad. Ac nawr, os ydyn yn torchi i lawr ac os ydyn edrych ar gyfer yr example, felly mae'n yma, mae gyda ni y tarddiadau ar gyfer yr Debian yma. Felly fan yma, o'r ystod hon, mae gyda ni cyfeiriadau ar gyfer yr cadwfedd ar gyfer Debian. Felly, ar gyfer hyn, rydyn gallu copio y rhain fel hwn, ac wedyn ei geidio mewn fan yma i mewn yn yr ffail sources.list fan yma. Dyna fe, ynglyn ar y math o'r cadwfar, os mae'n yn dechrau gyda'r deb gysylltnod src, mae'r hwn yn cynrychioli y gair source neu tarddiad yn Saesneg, felly mae'r hwn yn arddecau dyna lle ydyn yn llawrytho'r cod tarddiad neu source code ar gyfer meddylwedd, felly does dim unrhyw angen ar gyfer hynny. Dim ond eisiau i llawrytho meddylwedd hunain
ac nid yr cordtaddiad oherwydd nad ydym yn eisiau i'w gydnabyddu nhw unwaith eto I creu y meddalwedd a rydyn ddim yn dydori I mewn yn llawer y meddalwedd eu hunain. Ac wedyn nawr, os rydyn yn achub y ffel hwn, mae hwn, neu trwy'r mewnbynnu gorchymyn W ac efo right ac wedyn y bychnod, wedyn mae hwn wedi cael ei achub, os rydyn yn ymadael, nawr ac wedyn os rydyn yn unwaith eto yn elagor hwn, nad oes. Felly ac efo hyn, os rydyn yn rhestru caniatadau, felly mae'n rhaid I ni I fod yr defnyddiwr root neu greddyn. Felly ac efo hwn, os rydyn yn diblaen i'r gorchymyn VI I mewnbynnu yr gorchymyn sudo I redeg fel yr defnyddiwr root. Ac nawr, unwaith eto os rydyn yn gleidio mewn ac yn lle oedd wrth yr wikidebian.org fel hwn, gyda'r cyfeiriadau o'r cadwfedd o'r meddalwedd ac wedyn I sylwebu mas yr cyfeiriadau ar gyfer y cordtaddiad ar gyfer meddalwedd fel hyn. Ac wedyn nawr, os rydyn yn achub y ffail ac wedyn ymadael fel hwn, nawr os rydyn unwaith eto yn ymadael oedd y cregyn ar gyfer y defnyddio root fel hwn, roedd hynny wedi cael yr terfynell nawr os rydyn unwaith eto yn cydadodi i'r defnyddiad yma, yr pwynsiad o'r ffail, sef /etx, wedyn rpt, ac wedyn sources.list. Felly, dyna fe. Nawr, rydyn yn gallu diweddaru yr cadwfedd neu'r rhestr o'r cadwfedd I mewn yn y cyfundrefn hwn. Ond cyn hynny, dwi'n mynd I redeg yr meddalwedd gyda'r enw Synaptic fel hwn, Synaptic Package Manager. Felly beth mae hwn yn gwneud yw, mae hwn yr rheolwr neu'r rheolfwrdd lle rydyn yn arferol defnyddio I'r llawrytho y meddalwedd. Felly os rydyn yn chwilio ar gyfer yr simple screen recorder, mae hwn, felly nid ydy'r hwn yn bodoli, felly nawr os rydyn dychwelyd i'r terfynell. Felly I diweddaru y rhestr o'r cadwfedd I mewn yn yr cefndrafn yr RPT, mae'n rhaid I ni I redeg gorchymyn sudo ac wedyn RPT ac wedyn cyswllt.get ac wedyn update fel hwn. A wedyn nawr, os rydyn pwysau ar y botwm ddyddiad, nawr, mae'n diweddaru y rhestr o'r meddalwedd oedd wrth yr cadwfedd, oedd wrth y wefan Debian. Fan yma. Felly nawr, os rydyn mynd I alredeg y gorchymyn hwn, dylai hynny I fod yn cyflymach. Dyna ni. Nawr, os rydyn yn dychwelyd i'r synaptic, y rheolwr yr becynnau, ac wedyn i'w diweddaru, trwy clicio ar botwm yma i'w llwytho fel hwn. Nawr, mae gyda ni meddalwedd simple screen recorder a rydyn yn gallu clicio arno fe fel hwn i'w marcio ar gyfer mewnsefydliad fel hwn, ac wedyn clicio ar marc fel hwn, ac wedyn i'w mewnsefydlu, rydyn yn gallu clicio ar y botwm i'w cymwysio fan yma to apply. Ac wedyn i'w clicio ar y botwm fan yma
i'w cymysio. Os ydyn eisiau i dangos y ffeiliau unigol, chi'n gallu clicio ar y saith fan yma, dyna fe. Mae'n dal yn llawrytho. Felly, ar ôl llawrythiad, mae'n nawr yn y proses neu yn cyfrwaith o'i mensefydlu fan yma. Unwaith eto, os ydyn eisiau i edrych ar y manylion, gallu clicio ar y saith ar gyfer y details neu manylion fan yma, i edrych ar beth sydd yn rhedeg yn cyfredol fan yma. A dyna ni, mae'n wedi cwblhau, ac rydyn gallu clicio ar botwm i'w cael fel hwn. Ac nawr mae'n wedi cael ei osodi, ac wedyn ei mensefydlu. Nawr, os ydyn yn chwilio ar gyfer yr meddalwedd hon, gyda'r enw Simple Screen Recorder, dyna fe, fan yma. Ac nawr, os ydyn clicio arno fe, mae'n dechrau fel hwn. Unwaith eto, os ydyn eisiau i chwilio ar gyfer y meddalwedd arall, fel enghraifft yr adolygydd fideo gyda'r enw PTV, fel hwn. A dyna fe, rydyn gallu clicio arno hefyd i'w marcio ar gyfer y mensefydliad. Felly, anghlyn ar y meddalwedd hon, mae'n dweud bod mae'r enw PTV yn bodoli mewn yn gronfa data, felly nid ydy'r meddalwedd hon ar gael. Os ydyn enghraifft yn dychwelyd i'r terfynach, ac wedyn nawr os ydyn yn rhedeg gorchymyn am sudo, ac wedyn rpt, ac wedyn cache neu gyfan, ac wedyn policy, ac wedyn PTV. Felly, mae'n dweud nid ydy'r meddalwedd wedi cael ei sefydlu. Felly, os ydyn eisiau, neu os ydyn parhau i ymgeisio i'w mensefydlu beth digwydd, enghraifft, os ydyn deipio mewn y gorchymyn sudo, ac wedyn rpt, a wedyn install, ac wedyn PTV. Hwn. Felly beth sy'n digwydd, cawn ni'n gweld. Felly nawr, mae'n dweud mae'r rhywbeth o'r gwall gysylltiedig gyda synaptic. Felly os ydyn ni'n cael synaptic yn gyntaf, ac wedyn ar rhedeg hwn. Felly nawr, mae gyda ni neges sy'n dweud neu ellir cywirio'r problemau gyda eich bod chi wedi dal pecnau toredig. Unwaith eto ymddangos mae gyda ni gwall ar gyfer yr meddalwedd hwn. Felly nawr, oherwydd nad ydy'r PTV ar gael, dwi'n mynd i mensefydlu teithio live fel yr adolygydd y fideo, neu yr gweledolion, trwy'r chwilio ar gyfer teithio live i mewn yn yr rhywle becyn synaptic, fel hwn. Ac wedyn, i'w clicio ar teithio live fan yma, i'w macro ar gyfer mensefydliad. Ac wedyn, i clicio ar botwm ar gyfer i'w cymysio. Fel hwn. Ond tro hwn, mae gyda ni gwall hefyd, oherwydd mae'n dweud mae'r dibyniadau mewn yn y pecynau sydd gyda rhai ohonynt sydd ddim ar gael, felly mae'n rhaid i'w trwsio nhw'n gyntaf. Felly, os ydyn yn chwilio ar gyfer yr fideo editor, felly beth sydd ar gael? Felly, fan yma mae gyda ni yr un gyda'r enw Flowbait. Felly, dwi'n mynd yn gyntaf i'w darbacio
beth I gyd fel hwn. Ac wedyn dwi'n mynd i'w clicio ar flow blade fan yma, ac wedyn I profi hynny. Unwaith eto mae gyda ni gwall imion yn ddibeniadau o'r pecynau. Felly nawr, ar ôl darllen dudalen wiki fan yma ar wiki.debian.org/sources list, beth maen nhw'n dweud fan yma yw maen nhw wedi dechrau I ddefnyddio yr fformat newydd ar gyfer yr rhestr o'r cyfeiriadau ar gyfer y cadwfedd yn ytrach nag defnyddio yr fformat hen fan yma, enghraifft os, yr un fan yma, gyda'r deb ac wedyn deb sreg imion yn yr ffeil sources.list, mae angenrhaid I ni yn hytrach nag defnyddio hwnnw, angenrhaid I ni I defnyddio ers yr gosodiadu diweddar yn Bullseye ac hefyd Trixie yr fformat hwn, angenrhaid I ni felly dyma'r enghraifft o'r ffeil fan yma. Os rydyn ni'n copio'r hwn, ac wedyn mae angenrhaid I ni I mynd i'r pregell fan yma gyda'r modd o'r enwi y ffeiliau fel hwn. Felly mae angenrhaid I ni I mynd i'r pregell hwn, sources.list.d. A dyna ni, fan yma yn eisoes. Ac wedyn mae angenrhaid I ni enghraifft I creu y ffail gyda'r enw gyntaf ac wedyn yr ofnodiad sources yn yr arferiad hwn o'r enwi y ffail ac wedyn mae angenrhaid I ni I gludo mewn, felly fel gwybech o'r blaen dos yn angen ar gyfer y cod dadiad rydyn ni'n gallu dileu yr deb gyswlltnod sreg fel hwn. Nawr os rydyn yn achub ac wedyn ymadael o'r ffeil hwn, neu os rydyn ymadael wedyn ac wedyn rhedeg fel yr defnyddio root fel hwn ac wedyn unwaith eto gludo mewn fel hwn dileu y fath ar gyfer y cod dadiad fel hwn ac wedyn achub ac nawr os rydyn yn rhedeg gorchymyn sudo rpt cyswllt get update I diweddaru meddalwedd. A beth yn digwydd? Ac yn y cyfams os yn cael I lawr rheolwr o pecynau fel hwn. A dyna ni, os ydyn nawr yn unwaith eto rhedeg fe, fel hwn. A dyna fe. Nawr os ydyn yn rhedeg synaptic rheolwr o pecynau fel hwn. Ac unwaith eto os ydyn yn chwilio ar gyfer, neu gyntaf os ydyn yn diweddaru, trwy clicio ar botwm I llwytho fel hwn, ac wedyn clicio ar chwilio, ac wedyn chwilio ar gyfer PTV fel hwn. Dyna fe, nawr os yn eto trio yw Mewnsefydlu fel hwn, ac wedyn clicio I cywisio. Ac wedyn I clicio ar cywisio fel hwn. Nawr ymddangos maen nhw'n gweithio. Felly mae'r beth mae'r hwn yn arthcau I mi yw efallai gyda'r rhain oddi wrth yr fersiwn bwcwam o Debian roedd hynny meddalwedd neu'r pecynau sydd yn hyn ac roedd hynny yn achosi yr trafferthion union yn collediau o'r ddibeniadau ar y pecynau. Nawr mae hynny wedi cwblhau os rydyn ni'n cael hynny ac wedyn unwaith eto cael semantic rheolwr pecyn ac wedyn os rydyn chwilio ar gyfer PTV hwn ydy hynny yn ddangos ydy. Mae'n yma felly nawr mae'r meddalwedd yn cychwyn ac yn rhedeg heb unrhyw drafferthion gobeithio.
Dyna ni, dyna fe. Ac wedyn, rydyn gallu defnyddio y meddalwedd hon i adolygu yr fideoedd neu'r gwedadolion. A dyna ni gyd ar gyfer fideo am nawr. Diolch am eich gwylio. Tan y tro nesaf, cadwch yn saf a hwyl.